Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız bugün sizler? İyi misiniz? Umarım ki iyi olacaksınız. Ben çok mutluyum. Ve en önce de herkese bayramınız kutlu olsun. Bugün çok spesiyel bir gündür. Yani bayramımızdır bugün. Bizim kurban bayramımız. Onun için bugün çok spesiyel gün. Onun için bir spesiyel tarifi getirdim size. Ve ondan önce siz eğer şimdiye kadar benim kanalıma abone olmadıysanız şimdi gidin benim kanalıma abone olun ve yandaki zili de basın. Ve eğer benim videoları beğeniyorsanız yorum yaparak söyleyin. Benim videoları beğeniyor musunuz? Benim videolar size iyi mi geliyor? Ve şimdi eğer beğeniyorsanız ailenizle ve arkadaşlarınızla da paylaşın. Çünkü onlar da yeni tariflerini yiyecek ve çok eğlenceli zaman geçirecekler. Ve beğenin butonuna da basın. Ve bununla bugünkü videomuzu başlıyoruz. Bugün ben bir sütlü tatlı getirdim sizlere. O çok spesiyel bir tatlıdır. Bayram için. Bayramda lazım olur. Pakistanlılar onu yiyorlar. Eğer o bayramda olmazsa, diyelim ki bayramda olmaz ve biz bayramın gününü onu yiyerek başlıyoruz. Ve şimdi bugünkü tarifin içinde malzemeler gerekir, ona gidelim bir. Şimdi burada malzemelere bakalım. Burada biz 2 litre süt aldık. Ve burada 250 gram biz tel şehriye aldık. Ve bunu ben size göstermek için biraz kahverengi yaptım. Ama bunu şimdi yapacağım sizin önünde. Ve burayı yarım bardak şeker aldım. Bunu eğer isterseniz siz çoğaltabilirsiniz ya da azaltabilirsiniz. Bu sizin üzerinde. Ve buraya ben 10 tane badem aldım. Ve bunu ezdim. Burada da 5 tane ben hurma aldım. Bunlara küçük küçük parçalara ayırdım ve dış kısmını da ayırdım. Ve buraya da biz kuru üzüm aldık. Bu 2 kaşık, eğer kaşıkla yapmak istiyorsanız. Ve kakule aldık. 5-6 tane kakuleler aldık. Ve bunu da biraz ezdik. Şimdi yapıma geçelim. Şimdi biz ocağını açtı ve tabağının içinde 2 damla sadece ben yağ ekledim. Şimdi bunun içinde tel şehriye ekliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şimdi bunu kahverengi yapacağız. Ve siz göreceksiniz 5 dakika içinde bunun rengi değişecek. Bakın bu çok lezzetli bir tatlı oluyor. Bakın şöyle biz bunu 2 damla yağ içinde pişiriyoruz ve ne kadar da yağlı oluyor. Onun için daha yağ eklemeyeceğiz buraya. Ve siz görüyorsunuz bunun rengi çok hızlı değişiyor. Ve şimdi bakın oldu. Bunu sadece bu kadar yaptık. Çünkü şöyle bundan daha kahverengi yapmayacağız. Şimdi şöyle tabağını da çıkarıyoruz. Şimdi biz bunu tabağına ekledik. Şimdi biz ikinci tencereye gidiyoruz ve bu ikinci tencerenin içinde biz süt ekliyoruz.
Evet, şöyle ikinci tencere gidiyoruz ve buraya süt ekliyoruz. Ve ocağını da açıyoruz. Ateş bizim yüksektedir. Evet ve 2 litre süt ekleyeceğiz. Yani şöyle, evet, bu ikinci. Ve buna da haşlandıracağız. Şimdi biz bunu haşlandırıyoruz. Siz de o zamana kadar gidin. Benim kanalımdaki abone butonuna basın. Yandaki zili de basın. Ve eğer benim videoları beğeniyorsanız beğenin butonuna basın. Ve ailenizle, arkadaşlarınızla da paylaşın ki onlar da leziz yemekler yiyenler, böyle tatlılar yiyenler. Evet, ve bunun içinde kaşığını biz saldıracağız. Şöyle. Çünkü bunu yakmayacağız da ondan kaşığını saldıracağız. Ve bakın buraya bunu haşlandık, bu kadar bunu sıcaklattık ve burada sizin süt ne kadar tazeyse o kadar da iyi olacak sizin tatlınız. Ve bakın bizim sütümüz çok iyidir ve burada haşlandık. Bakın üzerinde geldik şöyle. Şimdi bunun içinde biz hurmalar ekliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu biraz pişireceğiz, karıştıracağız ki onun lezzeti sütün içine gider ve çok leziz olur ondan. Hurmanın lezzeti çok olur. Onun için bunu şöyle biraz pişireceğiz. Ve bu Pakistan'da bayramın özel bir tatlısıdır. Bu bayramda her zaman olur. Bu olmazsa bayramda olmaz diyelim. Onun için bayramda bu lazım olur Pakistan'da. Şöyle süt biraz üzerine geliyor, haşlanıyor. Ve şimdi bunu 5 dakika pişireceğiz. Şimdi biz bunu 5 dakika pişirdik. Şimdi bunun içinde kakuli ekliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve şimdi de bizim tel şehrimizi ekliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bakın biz bunu karıştırıyoruz ve şimdi bunun içinde biz şeker ekliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, ve kuru üzüm ekliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bunu biraz pişireceğiz. Ve siz bunu lazım deneyin ve size iyi gelecek. Umarım ki beğeneceksiniz ve bana yorum yaparak da söyleyin nasıl geldi, size beğendiniz mi? Ve bana da gönderin bunu yaptıktan sonra. Ve şimdi biz bunu 10 dakika pişireceğiz. Şimdi biz bunu 10 dakika pişirdik ve şimdi bunun içinde biz badem ekliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Ve bunu biz katılaştıracağız ama bunu daha katılaştırmayacağız çünkü bu soğutundan sonra kendinden katılaşır. Onun için eğer biz daha katılaştıracağızsa bu sonra sert olacak. Onun için bunu az katılaştıracağız. Şimdi bakın bunu biz pişirdik ve bu nasıl katılaştı ve bunun rengini de değişti ve bakın bunun içinde tel şehriyeler bizim iyice karıştı. Şimdi biz bunu bir tabağına çıkaracağız ve bunu soğutacağız. Şimdi bakın bunu soğuttuk ve bunun üzerinde şimdi bizim burada bademler vardı, onu ekliyoruz. Ve bunu siz sonra soğuttuktan sonra bademler ekledikten sonra bunu buzdolabına koyabilirsiniz ve soğutabilirsiniz ve sonra misafirlerine de verebilirsiniz. Ve şimdi bugünün videomuzu biz bitirdik sizinle. Çok eğlendik ve çok lezzetli sütlü tatlı yapmayı öğrendik ve bugün de sizler benim videonuzda umarım ki benim videonuzu beğendin ve evde deneyin, onu çok lezzetli oluyor söylediğim gibi ve biz bayramın gününü ondan başlıyoruz. Şimdi bizim bununla birlikte videomuzu bitirdik. Bana dualarını da hatırlayın ve Allah bizi güvende tutar. Bizim üzerinde bereketlerinizi, rahmetlerinizi oluşturur. Bununla birlikte videomuzu bitirdik. Güle güle.